Con canales desbordados y barrios inundados, se despertó este miércoles 30 de abril Buga, en el centro del Valle del Cauca. La ciudad señora se vio afectada por las fuertes lluvias que golpearon sectores como Jorge Eliezer Gaitán y zonas aledañas. Según medios locales, la vía Palmira-Buga también se vio afectada tras el desbordamiento de una quebrada en el sector El Vínculo. Edinson Zúñiga para CW Más Noticias.